Mau dati mamang parmusik namin. So kung inalihan mo na ka mga guru namin. Alam na kuwet namin, kung na mula-mula, las posorhan namin. Ang guliya ka no. Bewak sabi-sabi, ano kung pasat namin sila yan. Kami mga raja namin. Wala din kami kamuna raja namin nilang driba solo kamuna tuwa ni kontak tadi yun. Dari na ulit din ulit tadi. Jadi di kita be, di paparan ng puta, wasa junjungan, so ni manang doa sa namin utapan. Borulot bere. Asa, lahat ang pasobat yung adokan ni Kulahulata. Raja-raja raja bolon, bolon tupe, boleh masoba hari raja sapul pasal saya si baju tuamu, sabu na raja ni Kulahulata. Langsung marwahnya raja ini. Oke apa panjang ni? Berarti satu atau kata Dihamu baru nami, baru bere dok ibe bere kasih kok kamu. Yang menarik kok dua ka Kulahulata. Kasih kau satu lah. Jadi soal ini balita, dinalaw kita warsoba. Ano kan di Kulahulata ni? Langsung tak sudah ya kemandaran asal apa? Saudara kita di Tijong. Emang pandai nabi? Kasih pilih-pilih kasih tahu. Naksohurok mengari kotoh. Bantu kan naksoba kami raja di Kulahulata di Saruna. Soal ini mana pandai nabi?
Jadi soalnya na Raja Wulon di Raja Wulon nanti tadi soalnya